jotono saimano chini neighboring country Bangladesh o tabuk kaisa disturbance choli tongmani bagwi, aboni bagwi chwng nukjakha kwbangma jagao chini pura all over jara North East ni jeta chini Bangladesh border bai nangjak tongmani, ah jagao jotono curfew rok rijakha, high alert rijakha, haiphano chini o jaga Tripura government hoite ba BSF ni torof hoite tamo situation choli tong ba borok tamo step nahar tong abo saimanna bagwi chwng bobongno koimung lai rikha, jate strict action naharnani bagwi jara passport visa tongo borok to phaimanai, kintu jara passport kwrwi visa kwrwi bongno jate push back khai kisa kiphilwi rohornani bagwi chwng bongno sabai. Bangladesh, chini Tripura ha arini Bangladesh ni borok rok salbrumno thakya manjagwi tongo, tei salbrumno tabukbo phaiwi tongo. Sal kisa swkang kwbangmano social media rogo bo bangkha twi bina passport sara India phaiwi ba jekunu Tripura phaikha kheno bosta snai mano. Obo hai rok twi rok manjagwi tongmani tei news rogo nuk tongmani kok rok sa salai. Abo bo chwng abono bo salaikha. Salaimani bisingo bo chwngno sai khwna rikha naidi, omo to chwng to border security force thik no, bini kok kaisa samani bo kubui no, haiphano o jagani je local borok ba o Tripura ni jaga tongnai rok bongni bo responsibility tongo. Norok bo kisa naidi, norok bo chwngno romwi mankha hwnkhe ridi, karon BSF bo to borok bo to bongni horo borok bo to duty khaikha no, joto jaga cover khaimaya. Hwnkhe borok bo sao je norok local rok bo kisa aware wngdi, norok bo kisa mane chwngno sadi ba nok sai mandi. Hwnkhe chwng omo khai chwng bongno ba chwng nokno help khai mano hinwi borok chwngno koi. Sabo bai malaikha tini norok? Chwng tini IG bai malaikha, oroni BSF ni headquarter ni joto Tripura ni je inspector general bo bai malai, chwng bono koimung khlai rikha, tei bono request khai kha jate kwrak khainani bagwi, tei chwng phainai salo bo bai kok rikha, chwng bo kok rikha, chwng chini border no tei bahai khe security safe khainai, chwng abono twi samung khainai. Lukurokno tamo kwcharna muchung, hasteni lukurokno next? Lukurokno omono kwcharna muchungo jate nokni jotono jan jan area o kisa aware tongdi, je jara jara borders area o tongmani borok jotono thaichung nokno samani ahai chini IG ni bo kokno jate thik ase BSF to tongo, haiphano local borok rok kisa aware wngdi, chwng aware wngkha hwnkhe chwng jotono bongno kaham khai naichomwi jai kisu step chwng naharwi mano. Nokni pore bo teibo organization tongo chini Tripura haste bo. Obo hai khe norok hai teibo kwbangma khe teibo obo hai ni samung rokno kwrak khainani bagwi khe tamo samung tongo? Omo to jotoni hainani dorkar, karon omo to chini ang sudu TISF ni manthai simi, o to chini joto Tiprasani, chini joto Tiprasani Tripura hasteni o kokno chwng saimana nango. To haimani yakon omo rokno sakha khe belai khe kaham. Ang jotono request khainai norok bo phai malai di. Chwng tini borok bo sai rohoro Student Federation onek phan gwnang, onek phan tongo. To Student Federation ni kam khe to belai no kaham wngnai. Ang babono request khai jotono hai norok bo oro malai hai di, kaham hamya salai di. Babisa bwkhak border curfew rijak, kintu chini yang rogo, o rogo kwbangma jaga rogo, jaga jaga thai thai rogo, obo hai khe border curfew rijak, chini yango border curfew rijak ya, oborokni kok rogo kok rogo. Abono twi bo chwng bono salai kha, hwnkhe borok bo bongni official order bai ma choli. Tak jemon bongno sakani hoite je order khaimani, aboni bagwi borok amo step nahanai nahaya, borok amo follow ma khaio, karon borok to kaisa official borok rok. Chwng aboni bagwi bo CM bai chwng appointment nahanai, nahai bo bai malainai, karon bo se jotono haste haphangni kotor. Bo bai saya bai chwng omno curfew no doti doti rinani bagwi chwng request khaio. Sabo sabo manjakha nini logi? Bini logi, ani logi tongo Mohanpur division ni joint convener, yang chini member tongo Agartala ni, Agartala ni joint convener, tei chini logi tongo TSF ni no. Hambai.